Hola, Calichito. Hoy conjugaremos con el verbo comer, que en quechua chanca significa mikuy. Empezamos con el tiempo presente, kunan pacha. Ñuqa mikuni, yo como. Qam mikunki, tú comes. Pay mikun, él o ella come. Ñuqanchik mikunchik, nosotros o nosotras comemos. Ñuqayku mikuniku, nosotros o nosotras comemos. Qamkuna mikunkichik, ustedes, vosotros o vosotras comen. Paykuna mikunku, ellos o ellas comen. Ahora con el tiempo pasado. Qayna pacha. Ñuqa mikurqani, yo comí. Qam mikurqanki, tú comiste. Pay mikurqa, él o ella comió. Ñuqanchik mikurqanchik, nosotros o nosotras comimos. Ñuqayku mikurqaniku, nosotros o nosotras comimos. Qamkuna mikurqankichik, ustedes, vosotros o vosotras comieron. Paykuna mikurqaku, ellos o ellas comieron. Y por último, con el tiempo futuro, haya pacha. Ñuqa mikusaq, yo comeré. Qam mikunki, tú comerás. Pay mikunqa, él o ella comerá. Ñuqanchik mikusunchik, nosotros o nosotras comeremos. Ñuqayku mikusaqku, nosotros o nosotras comeremos. Qamkuna mikunkichik, ustedes, vosotros o vosotras comerán. Paykuna mikunqaku, ellos o ellas comerán. Y para finalizar, un ejemplo. Ñuqa aychata mikuni, yo como carne. No te copio, solo practico. Chao.